Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ken tuna kahin sei ding hi le, hin sei ding hi pon last video a chu, income koi income vet diu ham ti kahin doh a le, comment a chun nahin sei uvin na, ama a hin ti uvin. Tamtah hung in i bol diu hin cho chu ahi va chu, rules kiti le. Asei masapa chu i bol diu ahi na. Asei masapen a chu koi min hung doh am ti le, Brother Jiru Thangjalam Mukbang channel hi hung doh in ama a chu i hon i vet diu ahi na. Monthly income ijat mu doh am YouTube a kona ti chu i check diu ahi na. Hijeh chun abul a kona jona gei hin vet pa video hi interesting di ahi na. Hijeh chun. Okay, kipat masang kamin chu le bo nga ahin, ka kipat in ka video ho abul a kona jona gei hin vet pe jing kipa thu kahin sei. Tin le ka channel a thah nahi le lungset in like, share, subscribe nin bol pe diu na kahin tem uve. Okay, direct pan pai tau tin hoiya che diu ham ti le, Google a che diu. Tin le cha hi amen chu hoiya che diu ham ti le Social Blade na lut diu ahi na, Social Blade na lut diu, ti aning langa hi, amin search diu ahi na, Brother Jiru Thangjalam, Jiru Thangjalam Mukbang ti search diu ahi. A profile hung doh chu ipi pi, a banner a chu ipi um am ti le mal chapom um in na, ti pias, tomato ti ho um in na, mukbang channel chu hiti ding mong chu ka kipa in. Amasapen in ga kisei jeng le ama a hi, a channel ahung create na hi November 14, 2021 a hin create hin. Tin le tu gei a dinga a video upload hi 165 videos ahi tai na. Tin subscriber hi 325K eiho lah a dinga channel len pen ahi tai. Tua hi, chuchu ahin ama akipat dan na, ahi tin tu gei a dinga a video i khat ho upload ho. Tin tua hi anoi a i ga che be a le dollar um in, estimate monthly earning kiti hin estimate akoi u ahi na YouTube hin. Thi exactly ahi pon amin a, amin mai mai a koi u ahi na. Ipi koi ham ti dollar 654 koi in, tin dollar 10.5K koi in, anoi a chu le yearly income, yearly a jong koi na. Chu hi atah hi poi na. Atah hi na dinga chu eiho i check ngai u ahi. Iti check diu ham ti le views a i lut diu. Views hi ama a hi monthly views. A video hi lhakhat a mi ijat in vet ham ti le cha kisun in videos, video views for the last 30 days, 30 days sunga hi na. Ijat hung pha am ti le views in 2.615 million ti ana. Chu ijat di tam ti le 26 lakh val ahi na. Mo ahi poi. 26 lakh val ahi. Chuchu ahin ama views lhakhat na na. Chuchu tua hi hoiya che diu ham ti le calculator a che diu. Cha hi ipi bol diu ham ti le. Amasapen a ga het diu chu RPM chungchang ga he kit leu na. RPM hi amasa a ka video ka sem, kei a ka sem chu, kei a hi, views atam pen hi 1000 hi na, 1000 hin. Laiya hi ka RPM hung doh hi 0.19 dollar ahung doh na. Tin le video ka hin sem be kit na chu 0.20 dollar hung lhing na. Chuchu 1 million, 1 dollar chu lhing le hi le 1 dollar lhin na dinga chu tamtah ngai nalai ahi na. Cha chu ama channel toh hin ga vet kah le ama channel hi alen in, tin le views jong atam in na, 100, 200, 300, 500K lang chan hi video khat a hi views um ahin. RPM tam de ahi na. RPM example a, alhom pen in ga hisap le 30 RPM chu um teitei de ahi na ama a hi. 30 RPM chu um de. 1000 views a hi 30 RPM um de. Chu 30 RPM chu 1 dollar lhinsah na dinga chu ijat ngai ma, 100 ngai na. 30, 30, 30, 300, 900 hin. Example cha kahin i khat din. 30 into 1, 2, 3, 4 hi le 120 hung na. 120 hung lhing in, 1 dollar hung val tan na. 1 dollar aval din, aval ahin. $1 lhing chet chu aum thei poi na, 3 a bol a le 90 bou hin, 100 lhin ngai hin. 100 lhin teng le bou chu $1 hin. 100 lhin lou jeh a chu tua hi 100 val kit na hin na, 4 a hisap le val hin. Jua chu 1000 views a hi 0.30 RPM hung doh thei jeh ahile $1 lhin na dinga chu ijat ngai to, 4 ngai na, 30 into 4 ahile 120, $1 hung val ahi. Chu $1 ahung lhin na dinga chu view ijat ngai ta na, 30 a chu, 1000 views a chu 30 hung doh le, 1000, 2000, 3000, 4000 tina hi jeng na. Cha ken pin 4000 hin. 4000. Ahi tan 4000 views a chu $1 hung alhom pen a kati ana. Alhom pen a RPM kasuh lhom jeng hi ama ahi. 30 a kona 60, 70 kikah lah vang chu hung hi ding ahi. Chong chu hin bol diu hin. 30 a kisap le 4000 hung doh na. Tena jo a sei bang uva chu ipi ham tile a view chu 2.615 million chu ijat la diu ham tile alhom pen a chong hisap mate na, alhom pen a hisap mate. Ijat ham 2 lakh, 26 lakh. 26 lakh chu calculator la doh kit inte. 2600000, 26 lakh. 26 lakh a chu divide by 4000. 4000 bol le, ijat hung tham 650 hung doh ahi na. 650 into tua India a ga ve le, India sunga um jeh u chun India a ga ve le hen 81 ahi na, $1 a hi 81 rupees hung ahi. Cha chu ga into le ijat hung doh na 52,650 hung doh na. Government job bol ho sanga la na, la mai na. Chu chu hin alhom pen a kihisap man na. Example a tua hi 50 RPM in ga kihisap kit le 50 RPM hi a le $1 lhin na dinga chu, 50 into 2 a hi $1 na. 2, that means, 2000 views a hi, 2000 views a hi into 4 hi le, into 2 hi le 4000 na. Chahin jo a chu 4000 a bol hen tua hi 2000 a RPM hi 50 in hisap leu hen. $1 lhin na dinga chu 50, 50, 100, $1 lhin chet na hena. Ti dinga chu 2000 views. 2000 views in hisap leu hen. 26 lakh a view chu lhakhat na na. 26 lakh view chu RPM 50 hi le $1 lhin na dinga chu 100 ahi ngai na. 100 hi a le chu ijat dam do views chu 1000 a chu 50 hi le 2000 a chu 100, $1 tina hi na. 2000 views. Right. 2000 views hi a le ahung doh chu ijat ham. $1,300 hung doh na. $1,300 into 81. Ijat hung doh ham tile 1,05,300. Tam mong mong ana government of political ho sanga ma chu kei han i khat mai thei en ei ma chu political ho sanga sum gu ne tam di na. Government job bol sanga ma lap mong mong na 1 month a chu jat. Cha ga tim nom chu regular a video a koi thei di di a le. Lhakhat na hi 10 lakh val income bol thei. Chuchu hin kipa umin, bula kona nahin vetpeh chu. Tin le, kasei banga chu YouTube hi phacha hin bol a hile na, income source line hi, line a dinga hi phapen ahi na. Imacha bolpon video sem a upload na, video sem a upload di bou hin na. Tahi ala me. Chu pen se na. Chu hin mamuli hi poi na. Mamu nga. Okay. Chen chu he ka kipa.